Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле тойойла цуьнан. Оцу Хьаьжас аьлла, хӀокху Нохчийчу мацалла йогӀур яц аьлла. АлхьамдулиллахӀ, Дала шен веллигахула и кхаъ баьккхина вайна. Мацалла йогӀург ца хилар. ШолгӀа, Илсхан-Юьртара Хьаьжас, Дала къайле тойойла цуьнан, аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما бохуш, вай ламаз дина тесбахь даьккхича вай олуш долу жамаӀат зикар. И жамаӀат зикар оха Нохчийчохь мел ду, и жамаӀат зикар долуш йолчу махкахь а ун лазар догӀур дац аьлла Хьаьжас, Дала къайле тойойла цуьнан. Оцу шен веллигахула Дала вайна и хаза кхаъ а баьккхина, оцу балех вай кӀелхьардовлийта. Цундела мацалла йогӀур яц аьлла, хьааьлла, иза лаьтташ ду вайна. Оцу ун лазарши вайна дан хӀума хир дац, и жамаӀат зикар мел ду аьлла, иза а хьааьлла лаьтташ ду. Махка тӀера Юсуп-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, цо шен къамелехь далийна, тӀаьхьара заманахь оха дуьнен тӀехь болуш болу баккхий паччахьаш, дуьненан паччахьаш вовшех летар бу. Жа юккъехь вовшийн кортош дохуш леташ долуш долу кой санна аьлла. Иштта далийна цо иза. Цара вовшийн герз тухур ду. Цу Делан сийлаллора цара тухуш долуш герзано стигалара хӀаваъ дагош герз тухур ма ду цара вовшех аьлла. Оцу заман чохь хӀокху латтанаш тӀехь оха Нохчийчоьлла маьрша мохк хир ма бац аьлла цо. Цхьа ша диллал долуш долу латта оха Нохчийчуьра цу заманахь пхи да ваххал мах болуш хир ма ду, оццал маьрша меттиг хир ма ю хӀара аьлла, махка тӀера Юсуп-Хьаьжас аьлла ду. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Дала дукха дика дина вайна.